kan result chuak chang nani ngai mo ai zom tun hala kan ka thina tur dang ra mati sia chun first group a minung pathum kaun halai hi ka stage a hin ta ka tir pi nak lai kan som ha Sarah Swimential Sean Tempar Boy Krung le Chen Moi nandi dak kan som ha Zai cái chừng hà là nó tị lắc tiền nó thiam tục nó tị chiêu công hà lắm mò bây giờ cái chừng hà thì cần chơi dispose nên chừng ta nên tụi mình mò di athari ko tu jan na asina din minung tu mi chu izuam na asija pakhat nak phung si atang bika aniam bik jong phung asang bik jong phung si asina din atui ma ni dia an khe mi na he nan ma nan thiam na se khe na se law nan ni zuam mi lak chung law ma di khe na se e aleng tiang ni khi a huap ti di khe na se law a zuam mi lak chung ni dia khe mi si cha ma kha chiu kha lung dok na ka han lawin nan tai si zonga nan sung asi zonga lung dok na ka han lawin nan ni zuam na chungin nan nga mi experience kha mai le nan cha hung sak tu tha bika again zong za lo tai na ka pe tin ha se lo lai a tha di ko te chung ko do ba Sarah mai akan kedir biata Australia Chin Idol kum thong thi la kum henga top 5 kai dinga Sarah Swimential chu ating Chun Sean Tempar Boy Krung hai sắp khả năng tiếp tục Sean Mon Cha quyết biếng tăng hào si Sean Australia Chin Idol top 5 á Nothing love Chen Moi Tha sang a pe tu na dum ko lo ma Chen Moi top 5 a Nothing Wow, thiam nên tu ma Mati sia chun result thei kha kan ni nge tu chiao lai le kan chin ham te a kan ja je sinin dia kam pa te chin ta nan tu mi mo kim tu san na he ka mai a dem mi po he ka me hwa chen nan thiam di atla din kha kan siang bak lo sina den atla din kha kan nan phom cha khanin ze man kha lung rok lo te in mai le cha tuwa khan wa chan bu te hinak in ma tia hi ka phan changi hinak in ka improve nak ma zon tia kai zom de wa chunin bilai tak tak ka sa thiam tak tak kai chwa lai ti kha ro chan nak de te in khaban tum lung put khan put ka tu I just want to express my gratitude to all the contestants tonight. I'm really thankful for all your dedication and your hard work. And it's such a blessing to work with you, and I believe that you will take these chances, even though if you may fall or even though if you go through this, I know that you can do it, you can do much better, and you will have a bright future. And I just want you to try your best in everything that you do, and believe in yourself. Know that who you are, and you can do everything. All right? Good. Hello? Jenny? Mai kan phân biệt ta na Facebook kan na family and support tu
Austraalia Chin Idol Top 5 I think Austraalia Chin Idol final dengan Jun akai lau asak ni nak yang azom nak cuahan acar tu tahu chú plong sẽ thăng khăn sắc liệu khăn ăn áo tục lệ akai là tin zoom bra cái tí skaloma akai cầu khác nó thấy trong nó cái mà cái thấy cậu mình đi xe xuống plong sẽ thăng Austraalia Chin Idol Top 5 Nothing. Cô performance mai ô trên mà lá trắng hậu hang nó nên luôn đi lên nó tràn chú ra áo này sao rồi đúng không cái trên đó để sửa ra chú sao rồi ạ tôi cũng chú sao mà okay alright the people nên rồi Australian Team Idol Final 2 Happy Atling Tia Thong Kan Than Ra officially then chim hau cha kha I avoid sang Thimnak yang ta tha sang ti la na chan cha pengin atu ban tu na ban tu ai zom ding ni hau lo thi chan tha hai kan phang thong lai lo kan kan tu ma kan phan kho ding ni ka se lo na tin lai ni kan la kan ya no tu cha no ai ta le kan lo to final 2 nothing low ja